Kumablao kami ti maysa nga naimbag nga aldaw tayo amin, nga awan iti labas na. Babaen iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo, ket maminsan pay ngayon tayo may daton kinkwana, dagiti panagyaman tayo, kastamet kadagiti kiddaw ken dawat tayo kinkwana. Ket agyaman tayo, gagayem ken kakabsat, iti maminsan pay nga gundaway nga inted ni Apo kada tayo, tapnoin tayo maminsan pay nga mangangan dagiti sao ni Apo, sakbay nga tayo may pakaammo, dagiti kiddaw ken dawat tayo kinkwana. Ket tayo italek iti amin, babaen iti panagkararag tayo. Madaydayaw ti Apo. Isu nga awisen kayo nga datayo ket agmaymaysa, ngayon tayo italek kinkwana iti amin. Ket anyaman iti kalikaguman ken kiddaw tayo, anyaman iti kasasaad iti tunggal maysa kada tayo. Babaen iti panagkakadwa tayo, nga mangipakaammo kini Apo, dagiti kiddaw ken dawat tayo mamati tayo nga ni Apo, at daan iti insagana na nga parabor ken bendisyon kada tayo. Madaydayaw ti Apo Dios. Apo Dios nga manakabalin iti amin, ana marsway ti langit ken iti daga. Agyaman kami launay, tasika ti Dios nga nasayaat launay kada kami. Agyaman kami, tayin kami Apo may daton dagiti kiddaw ken dawat mikin ka. Awatem kuma dagiti panagrukbab mi, ken iti panagdaydayaw mikin ka. Rumbeng laeng nga sikaket mapadayawan, tasika ti Diyos nga nasaya at launay kada kami. Kastamet Apo, bigbigan mi dagiti nagkurkurangan mi, dagiti aramid mi, nga saan nga nasaya at iti imatang mo. Nagbasol kami, ket ing kami Apo, dawaten iti nawadwad nga pamakawan mo kada kami. Hallelujah, agyaman kami launay, aramatem dagiti saritam, tapno da kami, ket may karkari, nga umawat kadagiti parabor ken dagiti bendisyon mo. Agyaman kami launay, isublimi ti panagdayaw ken panagrukbab king ka. Daytoy Apo iti kararag mi tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Madaydayaw ti Apo Dios. Entayo pagsasaritaan, iti panagtaeng iti kararag ken sao ti Apo. Entayo basaen, iti teksto tayo kadagiti Aramid, Kapitulo 6, ti versikulo 4. Ngem sangwen minto, akang kanayon, ti panagkararag, ken ti panangikaskasaba, iti sao. Daytoy, iti sinarita dagiti umuna nga adalan, ni Apo tayo nga Hesukristo. Kang runaan kadagiti apostol, nga iti kunada, sangwen minto, akang kanayon ti panagkararag, ken panangikas kasaba ti sao. Ket amon tayo, anya iti maaramid, iti panagtaeng, may pamaysa ken panangsango iti panagkararag. Iti umuna iti kunana toy, iti panagbalaygi kadagiti panubok iti biag. Entayo basaen, iti surat ni Apostol Pedro, iti umuna nga Pedro Kapitulo 4, ti versikulo 12. Ayatek di kay panunuten, anakaskas daaw dagiti nabara arigrigat amar aramid kada kayo, nga umay mangsuot kada kayo, akas laad damay sa abanag, anakaskas daaw, ama pasamak kada kayo. Ammo tayo addaan dagiti panakasuot, wenno adda dagiti panlubok iti biag nga dumteng, iti biag iti maysa nga tao. Iti tunggal maysa kada tayo. Iti naduma-duma nga kasasaad tayo, addaan dagiti makungkuna nga panlubok. Anyaman iti paset iti biag nga adda kada tayo, wenno anyaman iti kasasaad ti tunggal maysa kada tayo. Ket iti maysa nga pangarig, iti libro iti Hebreo Kapitulo 11, versikulo 17 hingga 19. Gapo iti pamati ni Abraham, idi nasuot indaton na ni Isaac, when they di imawat asiayat kadagiti karkari, indaton na kuma, idi tibugbugtong nga anak na. Ure pa iso tinakaysawan na daytoy, ken Isaac managanto
ti kapututam. Apang panunutan na nga ore pa'y kadagiti na tayo mabalin ti Diyos apagungaren. Manipo di jay kasla binaliwan namanen nga inawat apang pangarigan. Madaydayaw ti Apo Diyos. Isung ano dumteng iti panubok wano pa nakasuot. Akas ken ni Abraham. Awan iti mabalin nga intayo sa lumat-matan no dikit di dagiti kari ti Diyos. Tamo tayo, nga aming nga banag ket agaan iti pamalubos king kuana. No maminsan dagiti panakasuot wano panakasubok iti biag tayo, ket mangipaay iti makungkuna nga panakaupay, ta saan amin ket addaan iti panagbalaygi. Ngem babaen iti panagkararag, akas ken ni Abraham, awan iti mabalin nga masalimetmetan tayo, no dikit di dagiti kari ni Apo. Tani Apo ket pudno iti karina. Nga babaen dagiti karina, iti kuna nakakapsat, numan pa'y ipaay na, iti bugbugto nga anak na ni Isaac. Ammo ni Abraham, nga iti Diyos nga nagkari, ket pudno iti sauna. Madaydayaw ti Apo Diyos. Ket intayo pa'y basaan, iti maysa nga ladawan, iti may panggap iti biag ni Job. Iti Job, kapitulo 1, ti versikulo 20, hanggang ti 21, ti makder ni Job ket renay abna, ti pagan-anay nagapo, iti ladingit na, kinuskusan na ti ulo na, anak pakleb iti daga, ket nagdaydayaw. Kinunana, lamo-lamo ak, anayanak, ket matayak tumet alamo-lamo. Ti Apo tinangted ket ita, isumet laeng iti nangala, madaydayaw kuma, tinagan na. Daytoy, iti maysa nga ladawan, iti maysa nga tao nga napasnek, iti pamati na kini Apo tayo. Nga numan pa'y naaramid, dagiti panubok, naawan dagiti salikwana, ket awan siguro iti karirigatan, ken nasakit, nasaem, ngarik na, numapukaw, dagiti ayatan tayo tibiyag. Iti pamilya tayo, dagiti anak tayo, ngem ni Job, ket saan nga nagbalbaliw, iti pamati na kini Apo tayo. Anya, iti kunana, iti sao, akas na'y surat, kakabsat iti kunana, lamo-lamo ak anayanak ket matayak tumet alamo-lamo. Ti Apo nang ted ket ita isumet laeng ti nangala. Daytoy kakabsat iti nakderan ni Job. Ken gastamet, saan laeng nga napukaw dagiti sanikwa ni Job? No dikit di, iti may sapay nga panubok nga dumting kingkwana, iti makungkuna nga sakit. Ammo tayo nga narigat ti addaan iti saksakiten na wano anayen na. Intayo basaan iti libro ti Job, kapitulo 2, ti versikulo 7, ingkana ti 10. Pimanaw ni Satanas iti sango ni Yahweh, pinaggaddil na ni Job, iti nakaariyek, iti intiro abagina. Napan nagtugaw ni Job, iti pagbasuraan, nangala iti buong tibanga, at pagikat na kadagiti kiggang, tigaddil na. Kinuna na ti asawa na, agtalin at kapayla, kadi, iti kinapudnom, iti Diyos. Apay adi mo ilunod ti Diyos, tapno, matay kan. Minamaag ti sawsawem, insungbat ni Job. Numangtid ti Diyos, iti naimbag, awaten tayo. Apay nga agreklamo tayo, numangtid iti rigat. Ngem iti laksid, ti panagsagaba ni Job, saan lataan nagsao, ti maibusol iti Diyos. Madaydayaw ti Apo Diyos. No maminsan, no dan tayo ti panubok, wano ti panakasuot, gagayim gan kakabsat. Asla ni Apo Diyos, itin tayo pabasulen. No apay nga day tikat, dimtang iti biyag ti tunggal may sakada tayo. Yung akas kunana ni Job, nga numangtid ti Diyos iti naimbag, awaten tayo. Apay nga agreklamo tayo, numangyag iti rigat. No napintas iti kasasaad tayo, wano saan, nga napintas no agdaan, iti namay, wano rigat, rumbenggayam, gagayam nga agtalinaed tayo.
iti pamati tayo kini Apo. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket iti sumaganad, iti kunana toy, may kadwa nga Korinto, Kapitulo 8, iti versikulo 1 hanggang 3. Kasta amat kakabsat, ipakaamumi kada kayo, ti parabol ti Diyos anaited kada iti iglesia ti Macedonia. Nupay addada iti dakkel apan nakasuot iti rigat, ti kawadwad ti raguda, ken iti nauneg, akin na panglawda. Naglaplap-usan da, ama ipait, kinabaknang, tinasaya at anakim da. Tasaksiya, akas manayugot kadagiti kabailan da, ken malablabis pa'y kadagiti kabailan da, timulong da, anak-nakim da, laeng. Padaydayaw ti Apo Diyos. Iti panakasubok, wano ti panakasuot tayo, umuna akas ka ni Abraham, na suot isuna ti pamati na, babaen iti panagsurot na, iti bilin ni Apo tayo. Iti may kadwa ni Job, nasubok isuna, naawanan iti sanikwa, ngem babaen iti panagkararag, napadasan da, iti makungkuna nga panagbalay di. Iti awanan iti namnama, naaddaan iti inamnama, babaen iti kari ni Apo tayo, sinalimutmutan da, ket babaen iti panagkararag, dagiti panubok na pagbalay ganda. Ket iti may katlo, dagiti panubok, iti rigat iti biyag. Iti kunan at ti sarita na tasaksiak akas manayugot kadagiti kabailan da, ket malablabis pa'y kadagiti kabailan da, timulong da, anak nakem dalaeng. Madaydayaw ti Apo Dios. Ken inayon tayo pa'y, iti kung kuna, iti sao ti Apo, ngay surat ni Apostol Mateo, Kapitulo 24, 6 hanggang 7, anya ti kunana to'y makangeg kayo kadagiti gubgubat, ken damdamag ti gubgubat, kitain nyo tadi kay aglagaw, tamasapol amaramid kadagitoy. Ngem saan pa nga iso ti panungpalan. Tatumakder to ti nasyon, abumusor iti sabali a nasyon. Ti pagarian, abumusor ti sabali a pagarian, ket addan to bisbisin ken ginggenit iti duma-duma adiso. Pangrugyan laeng amin dagitoy, ti panagsagaba akas iti panangirugi, panagsagaba iti agpasngay. Isung abing ngayam nga dagitoy nga aramid, daytoy ti panangirugi iti makungkuna nga panagrigat iti biyag iti tao. Ngem babaen iti panagkararag tayo ni Apo, isuna iti mabalin nga mangisagana, iti anyaman nga kasapsapulan tayo. Ket anya iti kari ni Apo tayo, iti kuna nakakapsat, iti may kadwa nga Korinto, Kapitulo 12, iti versikulo 7, ganat 9, ket tapno sa anak ko ba, amay daydayaw iti aglablabes, gapo iti kadakkel kadagiti paltiing, na ited ti may sa asiit iti lasag ko, may sa ababaunin ni Satanas, amamarikat kanyak, tapno sa anak ko ma, amay daydayaw iti aglablabes. No may papanitoy namitlo at nagkarkararagak iti Apo, tapno mayadayo ko ma kanyak. At isu kinuna na kanyak, ti parabor ko, makan anay king ka, tati panakabalin ko, mangan anay ti kinakapoy, gapuna, siraragsakak unay, ngagpasindayaw, anang nangruna kadagiti kinakapoy ko, tapno iti panakabalin ni Kristo, sa lukuban na. Madaydayaw ti Apo Dios. Isuwa ko na nakakabsat, iti sao ni Apo. Anya ti kalikaguman tayo, anya iti kasasaad tayo, gagayim ken kakabsat. At datayo kadi, iti panubok, kuno pa nakasuot. Mabalin, iti panakasuot, iti pamati tayo, iti panagsirbi tayo kani Apo. Iti panagsurot tayo, iti pagayatan na. Mabalin, iti panakasuot tayo, may panggap kadagiti sanikwa, wano, mabalin, nga addaan tayo, nga napukaw, ket anya pa'y, kadagiti panakasuot, iti rigat, iti biyag. Nga nung maminsan, iyon una tayo, nga ramiden, iti pagayatan tayo, saan nga iti pagayatan ni Apo. Ket anya ti kuna nakakabsat, iti sao ni Apo tayo, akas iti, napadasan ni Apostol Pablo, naisuot, wano, anda ti panubok, anya tinaramid na, isunak at nagkararag,
kat iti sungbat ni Apo tayo, ti parabor ko, kuna ni Apo, kat makan anay king ka. Mamati tayo, anyaman ti kasasaad tayo gagayem kan kakapsat, amo tayo, akas iti kari ni Apo tayo, may ti parabor na makan anay kata tayo. Madaydayaw ti Apo Diyos. Tano kasano, ngeti kapapatgan kat inted na, kat impaay na indaton na kada tayo. Akas kuna nakakabsat. Iti surat iti Apokalipsis, Kapitulo 3, versikulo 10, gapot ta sinalimutmutan ti sao, akinaanos, siyak igagakantumot iti oras iti panakasuot, isungaw ito ti isu amin, alubong anatawan, tapno masuot dagiti agnaed iti rabaw tinaga. Madaydayaw ti Apo Diyos. Ni Apo iso iti mangsalaknib kada tayo. Iso anyaman iti kasapulan tayo. Kidaw kendawat tayo, gagayom ken kakabsat. Intayo, ipakaamuking kuana. Kat ni Apo tayo, addaan iti bendisyon, ken sagana kada tayo. Agkararag tayo, Apo Diyos, nga manang asit amin, agyaman kami kadagiti nasantuan nga salitang, kat bendisyonan itong galmaysa kada kami. Si Kaapo ti mangipaay ti kakarunaan nga kalikaguman ken kasapsapulan dagiti ayatan mi nga kakabsat ken gagayem. Italek mi ti amin king ka, daytoy ti kararag ken panagyaman mi, tinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen.